Habana, si mis ojos te abandonaran, si la vida me desterrara a un rincón de la tierra, yo te juro que voy a morirme de amor y de ganas de andar tus calles, tus barrios y tus lugares. Virgen del camino, nuevo vedado residencial, lugares vecinos, faro del morro y la catedral, barrios pequeños llenos de tradiciones y emociones, sabanas blancas colgadas en los balcones, sabanas blancas colgadas en los balcones, sabanas blancas colgadas. Habían tocado ánima en el Espíritu Santo y como el viento había apagado los pocos faroles, las calles estaban muy oscuras. La muchachita cantaba y la vieja rezaba el rosario. Cuando estando así, que se oye tocar un violín por allá en vuelta del ángel y sin pedirle permiso a su abuela, echó a correr y no paró hasta la loma. Al llegar a las cinco esquinas del ángel, se le apareció un joven muy galante que le preguntó a dónde iba a aquella hora de la noche. A ver un baile. Yo te llevaré, repuso el joven y cogiéndola por un brazo la sacó a la muralla. Aunque era muy oscuro, reparó Narcisa que según iba andando el desconocido se ponía prieto, muy prieto, como carbón. Que los pelos de la cabeza se le enderezaban como lesna, que al reír asomaban unos dientes tamaño como de cochino jabalí y que le hacían dos cuernos en la frente, que le arrastraba un rabo peludo por el suelo y que echaba fuego por la boca como un horno de hacer pan. Narcisa entonces dio un grito de horror y trató de zafarse, pero la figura prieta le clavó las uñas en la garganta para que no gritara y cargando con ella se subió a la torre del ángel y desde allí la arrojó en un pozo hondísimo que se abrió y volvió a cerrarse tragándosela en un instante. La calle Compostela trae para mí recuerdos inolvidables. Una parte de mi vida la he pasado en este sitio, precisamente recorriendo esta loma, descendiendo por la calle de Cuarteles, enfrentándome a la escalera y al frontispicio de la Iglesia del Ángel, a su plaza y a sus gentes. No cabe la menor duda de que para hacerlo tuve que leer intensa y devotamente la novela de Ciro Villaverde, Cecilia Valdés, y al mismo tiempo seguir el hilo de ese relato hasta llegar a aquella historia de terror que le cuenta la anciana Chepilla en su casita, no muy distante de aquí, a la joven Cecilia, refiriéndole los peligros de los que corrían los niños que se aventuraban a horas poco propicias a andar por la loma misteriosa del ángel. Lo cierto es que durante siglos este fue un peñón, una especie de peña en el corazón de la Habana Vieja que fue llamada por los antiguos la Peña Pobre. Demolida para que no pudiese ser convertida en un baluarte en caso de que un enemigo se apoderase de La Habana, no demoró en levantarse sobre su parte más alta la iglesia auxiliar de la parroquial mayor de La Habana, una de las más antiguas de La Habana, la Iglesia del Ángel, dedicada precisamente al Santo Ángel Custodio, como si se quisiera que esta parroquia
protegiese a la ciudad de toda desventura, a esa ciudad que viene ahora a mí con sus rumores, con las naves que salen del puerto, con el clamor de sus pregones y de sus cantos. Venimos de la torre y de hablar con las campanas. En su viejo bronce está la voz y una parte de la historia de la ciudad, sus inscripciones. Y también las inscripciones de la antigua parroquia auxiliar del Santo Ángel. No es esta ya la iglesia antigua que vio Cirilo Villaverde. Han cambiado sus tejas, su techo de alfarje, sus paredes de piedra. Todo esto fue transformado en la sexta década del siglo pasado para convertirse en una iglesia neogótica, que era una proposición del romanticismo y de aquel tiempo de la historia que se vivía en vísperas de la guerra de independencia de Cuba. Hoy, la iglesia, sin embargo, conserva en sus libros y en su nuevo ambiente, ya secular, el espíritu de los tiempos pasados. Conserva la memoria de aquel día en que trajeron aquí a un pequeño niño, Félix, nacido en la calle de Obispo, cuyo apellido era Varela y Morales. O cuando trajeron a aquel otro para ser bautizado, José Julián, cuyos apellidos eran Martí y Pérez. Por tanto, estas piedras, estos mármoles y este espíritu de la plaza están metidos en el alma de La Habana y en el alma cubana. Y por eso hemos venido hoy de paseo, hemos venido a ambular, hemos venido a contemplar el ambiente del ángel, el mundo misterioso del ángel. Sin embargo, la loma del ángel, con su casa, su gente, su iglesia y su inmortal Cecilia, ocupan un lugar en nuestro corazón. Es el centro de una leyenda, de una historia que es superior a la leyenda misma, superior al romance novelado. Es la historia de un barrio y de un pueblo y de sus tradiciones. Es la historia del mes de octubre y de la fiesta del poderoso San Rafael, que con su pez de plata y su cayado en la mano representa la salud, la victoria sobre la enfermedad y sobre la muerte. Eran las fiestas populares que se hacían en esta plaza, con las famosas tortillas de San Rafael. Era una verdadera romería a la cual se acudía de todos los barrios de La Habana para volver aquí. A medida que se acercaban a la iglesia del Santo Ángel Custodio, se estrechaba más la vía a causa del declive y del golpe de gente de ambos sexos, de todos colores y condiciones, que llevaban la misma dirección. Las mujeres blancas, que iban a pie por aquellas calles pedregosas sin aceras, de seguro se dirigían a la iglesia, lo que podía advertirse por el traje negro y la mantilla de encaje. La gente de color de ambos sexos, en doble número que la blanca, iba toda a pie, parte también a la iglesia, parte paseando o vendiendo tortillas de maíz en tableros de cedro, que era uno de los motivos de la fiesta. Muchas señoritas no tenían a menos parar el carruaje y comprar las tortillas de San Rafael. Estamos precisamente ante la escalinata del Ángel. Es aquí donde Cirilo Villaverde precisamente sitúa el corazón del drama, en la boda en la cual un enamorado se abalanza sobre el novio y lo ultima cayendo en estas escalinatas. En realidad no fue así. En realidad, ese hecho que Cirilo sitúa en este sitio corresponde a otra escalera no muy distante, la de la iglesia catedral de La Habana, donde el conde de Peñalver fue precisamente agredido el día de sus bodas. Ardían numerosos cirios y bujías en el altar mayor de la iglesia del Santo Ángel Custodio. Algunas personas se veían a pie, apoyadas en el petril de la ancha meseta en que terminan las dos escalinatas de piedra. Por la que mira a la calle de Compostela, subía un grupo numeroso de señoras y caballeros cuyos carruajes quedaban abajo. Ponían los novios el pie en el último escalón, cuando un hombre que venía por la parte contraria, con el sombrero calado hasta las cejas, cruzó la meseta en sentido diagonal. Thank you.
caminar, se está poniendo el sol. Y La Habana se muda a Malecón. Vamos solo tú y yo atravesando G. La luna nos espera en 23. Vamos a andar La Habana, amor, bajando rumbo al mar, bojeando saca que una vez fue China en un portal. Cruzar Galeano y descansar en el Parque Central, tomar Obispo sin dudar hasta la catedral. Vamos a andar La Habana, amor, pegándonos al mar. Apunta el día y la ciudad se quiere levantar.